cómo comenzar tu aventura gratis en World of Warcraft. Visita la página de Blizzard y descarga el launcher. Clic en el link y lo instalas. Dejaré el link en los comentarios. Tendrás acceso a nuevas zonas y podrás elegir entre dos facciones en guerra. Lucha por el honor de la Horda o por la justicia en la Alianza. Los primeros 20 niveles son gratis. Con esto podrás conocer las mecánicas del juego y saber si es para ti. Si te gustó el video, dame un like y sígueme para crecer juntos y conocer más.